Tu as toussé, tu t'es fait très mal, maintenant tu as les côtes, tu as l'impression qu'elles sont cassées. Ben, qu'est-ce que c'est? C'est sûrement une douleur intercostale. Tu n'as pas pu te casser les côtes en toussant. Par contre, tu as une contracture intercostale entre les côtes, il y a des muscles évidemment, et ben, tu as très mal à cet endroit-là. Donc le premier truc à faire, qu'est-ce qu'il faut faire? C'est se mettre en fermeture, c'est-à-dire fermer le côté où tu as mal, te tourner du côté où tu as mal, mettre ton bras et rester un petit peu comme ça. Normalement, ben, en restant 2 jours, pas à étirer, mais simplement en restant en fermeture, au bout de 2 jours, ça passe tout seul. Et une fois que c'est passé, si vraiment ça revient, c'est que ta posture est trop en flexion, il faut que tu essayes l'étirement de la balle d'endo, l'exercice de la balle d'endo qui te permettra de regagner une souplesse normale. Et à ce moment-là, ben, ce genre d'événement n'arrivera plus.